Чӑн-чӑн арҫыннӑн йывӑҫ лартмалла, ҫурт тумалла, ача ҫуратмалла теҫҫӗ халӑхра. Олимп резервӗн шкулӗнче тренер, ача садӗнчи инструктор, спортзалта чирлидинг тата хип-хоп вӗрентекенӗ. Спорт тӗнчинче Петр Трофимов ячӗ республикипех кӗрлесе тӑрать. Ултӑ ҫул каялла пысӑк спорт хыҫҫӑн вӑл ачасемпе ӗҫлеме пуҫланӑ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ республикӑри ашшӗсен пӗрлешӗвӗпе пӗрле пуҫарнӑ «Чӑн-чӑн атте» проектра общество пурнӑҫӗнче тӗрлӗ конкурсра хастар хутшӑнакан арҫынсем ҫинчен каласа парасшӑн. Муркаш районӗнчи Изидерке ялӗнчи нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралнӑ Петр Трофимов нихҫан та хӑйӗн пурнӑҫне спортпа ҫыхӑнтарасса шутламан. Валентина Егорова ҫуралнӑ. Вот эпӗ ҫитӗннӗ чухне эпӗ ун ҫинче пӳлнӗ, ҫак профессине вара килнӗ. Улттӑмӗш класчен питӗ йывӑр пулнӑ мана физкультурӑпа оценкӑсем, лайӑх оценкӑсем илмешкӗн. Ҫавӑнпа мана физкультура учителӗ Аверкий Васильевич Васильев каларӗ, секцине юл тет. Чупма пуҫларӑм питӗ хытӑ, подтягиванисем тума пуҫларӑм питӗ нумай. Спорт тӗнчи хӑй ытамне тӳрех йышӑнман. Пуҫланӑ ӗҫе тӗплӗ тума хӑнӑхнӑ Петр Владимировича. Малтан вӑл Чӑваш Енӗн, унтан Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командине лексе хӑвӑрт утассипе ӑмӑртнӑ. Командӑпа пӗрле тӗнче кубокне, ҫӗршыв чемпионатне хутшӑннӑ. Вӑл пирӗн пата пысӑк спортран ӗҫлеме килчӗ. Ӑна ҫӑмӑл мар пулнӑ ӗҫлеме пӗчӗк ачасемпе. Тӗрӗссипе каласан, хальхи вӑхӑтра садиксенче вӗрентекен Арҫынсем питӗ сахал, нумайрах хӗрарӑмсем. Ҫавӑнпа эпир ӑна Петр Владимировича хисеплепӗр. Вӑл кунта ӗҫлени пире шутсӑр савӑнтарать. Ман патра хӑвӑр тутассипе тренироваться тӑваҫҫӗ ачасем те. Вӗт ҫав ачасене те манӑн тӗллев ларать ҫав тӗллевех хамӑн тӑван ачасене валли пекех. Хамӑн ҫӗршыва Тӑван ҫӗршыва юрӑхлӑ граждансем ҫитӗнтерес тесен. Ачасемпе ӗҫлеме юрататӑп, вӗсем таса чунлӑ. Вӑхӑт иртни сисӗнмест, тет тренер. Унӑн мӑшӑрӗ Наталья Петр питӗ ҫирӗп хӑйӗн сӑмахне тытма пӗлнӗшӗн хисепленине палӑртать. Ҫавӑнпа ӑна вӑл пӗрре курсах килӗштернӗ. Спорт ӑмӑртӑвӗсене пӗрле ҫӳренӗ чухне вӗсен туйӑмӗсем вӑйланса, хутшӑнӑвӗсем ҫирӗпленсе пынӑ. Вӑл та пысӑк спортра хӑйӗн ҫулне такӑрлатнӑ хыҫҫӑн ача садӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Хамӑн юратнӑ ӗҫе нимӗнпе те улӑштармастӑп, тет Наталья Юрьевна. Ӗҫчен пулни вӑл питӗ лайӑх пурнӑҫра пулӑшать. Тесе шутлап. Ваня ман самӑн кӗҫӗнни кровать, пӗчӗк кроватӗнче ҫывӑратчӗҫ. Унта турник пур унта. Вӑл вӑрӑнсассӑнах сразу хӑпарма пуҫлать ҫынна ҫӳлелле, турник ҫинче ҫакӑнкалать. Эп ӑна ӗнтӗ вӗренеп, халь вӗрентеп подтягивание тумашкӑн вӗрентеп. Хӗрачасемпе ӗнтӗ Варварӑпа Катьӑпа кашни ир улттӑра тӑратпӑр, зарядкӑна чупса килетпӗр. Ачасене, уйрӑмах арҫын ачасене, пӗчӗкренех тӗрев кирлӗ. Ҫумра шанчӑклӑ ҫын пулмалла. Петр Трофимов ашшӗнчен тӗслӗх илнине пытармасть. Вӑл кунӗн-ҫӗрӗн ӗҫре пулнӑ, ҫапах унӑн сӑмахӗ чул пек ҫирӗп пулнине палӑртать ӑста тренер. Атте мана пӑта ҫаптарса курман. Хам начана тӑрӑшатӑп, наоборот, чтобы вӑл хӑй туса пӑхтӑр тесе шутлап ӗнтӗ. Молотокпа тӑк молотокпа пӗрле давай алла тыт та, ну, направлять туса хӑй ҫапать ӗнтӗ. Отвертка тыт, ну, пӗр ҫултан. Трофимовсен ҫемйи пысӑк. Варвара, Екатерина, Ваньӑсӑр пуҫне вӗсем патне пӗрмай Олимп резервӗн шкулӗнче хӑвӑрт туртассипе ӑсталӑхне туптакан каччӑсемпе хӗрсем килсе ҫӳреҫҫӗ. Пьедестал ҫине хӑпармашкӑн ман ӗмӗт пулнӑ. Эпӗ профессиональный спортсмен пулса карьерӑна хамне вунулттӑмӗш ҫулта пӗтернӗ ӗнтӗ. Халь уже ултӑ ҫул ӗҫлетӗп тренер пулса. Да, тренер пулса ӗҫлетӗп. Ҫав ӗмӗте все равно тытса тӑратӑп ӗнтӗ. Каясшӑн тесе шутла, ну, кайса килетӗп те тренер пулса. Нихҫан та парӑнма юрамасть. Пурнӑҫ тӗшши ҫакӑ Трофимовсемшӗн. Нимӗнле йывӑрлӑх та хӑратмасть вӗсене. Мӗн пур вӑйне, пултарулӑхне, ӑсталӑхне парса ӗҫленисӗр пуҫне канма та пӗлеҫҫӗ. Ялта йывӑҫ лартаҫҫӗ, пулла е похода ҫӳреҫҫӗ. Наталья Юрьевна вара тӗрлӗ пахча ҫимӗҫ лартма юратать. Ҫуркунне тӗрлӗ вӑрлӑх акса аппаланать.